Kani gadega Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Kinong tres ngi jong katna dieng dang ki batrai hakerdan gram dak sevang ki badan hapo akashatri jong ko All India Postal Employees Union. Henne kasngi ru kalai phoi tere ujamang klasyam ya karai ban petang biang ki jeki jong ki baklam pot ngi. Ban penbor ya Sarkar India bahkan pentre kamno ya kai phot jong ka Kamlesh Chandra Committee report. Dang hanin kasngi kalai potrek kani ka kanhon jong ginong tre yang dak kala pelong ru dak kejing ya pajba rengkat kejing ra ya ki plakat ban persya ya kejing menti jong ka Sarkar Pedang haka ban pentreka miki mat jing dawa ki baladat menjur ru dak ka Kamlesh Chandra Committee Usarkel Secretary jong ka All India Postal Employees Union Uramuni Bhattacharya bat Secretary jong ka Meghalaya State Union Ganesh Gurung haka jelang bakinong pathai kubor kilai tho bakne ke je khi hakaleng kari India kelas dang na doka arpu artedek mentau bna jemang bat hakane kanong ba sulong la pelong haka office rekam jong ka yeng dak kepadan hakane kanong ba sulong Betul ke ke menuse ina leng jumi nim ko ai bande sa kai sa ke nim ko ba be jinja ke ba ndre nim da ni ke ke la ke linti ban dawa ya ka hok jumi ke da Memang sih entah ngadu apa, aduh mentah sini dan ya. Kali ka jadi ni apa mata apa dari ki jalan sekali jadi upar berangkat siap te news ke bayar bagi government India IT department kunjung communication nata administrative te aduh mentah news ni bayar kan kelapa sih te nata dari bayar instruction baik yang bisma. Jadi, Sarkar minta boleh ki lempel ini, kantor ini siapa pun. Awak ini kunci baterai ini Department of Force. Jadi ini dari Supreme Court itu lah. Bagi ini bagi orang status kunta gravitas kerja ni jo. Jadi kalau minta yang Supreme Court ini kita kes, jadi